렘넌트는 오늘이 어려움도 있을 수 있지만은 이게 발판이 됩니다. Kalau bagi remnant, mungkin hari ini bisa menghadapi kesusahan, tetapi itu akan menjadi batu loncatan. 전도서 3장 15절에 잘 기록하고 있습니다. Pengkhotbah 3 ayat 15 telah tercatat dengan baik. 지금 있는 것, 과거에 있는 것, 미래 것이 다 연결되는 겁니다. Jadi apa yang ada dulu dan juga sekarang dan akan masa 그래서, depannya semuanya terhubung satu dengan yang lain. 가져도 여러분들은 응답받지만은 만약에 Jadi walaupun 이 saudara tidak 렘넌트의 memilikinya, 시간표를 가진다면 여러분은 많은 것을 이게 알게 될 겁니다. pasti ya saudara akan menerimanya pada suatu nanti. Tetapi kalau saudara memiliki 그래서 waktu 여러분들이 뭐 untuk sebagai 어른들처럼 remnant, terlebih dahulu 그렇게 akan 안 해도 menerima banyak jawaban. 이런 시간입니다. Jadi walaupun saudara tidak melakukan banyak hal seperti orang-orang dewasa, tetapi 요셉은 어릴 때 bisa menerima 이 시간표를 jawaban seperti 가졌어요. Kejadian 37 ayat 1 sampai 11 쉽게 seperti 말하면 Yusuf. 세계복음화해야 하는 그런 꿈을 가진 겁니다. 이게. Jadi Yusuf memiliki waktu di mana 그리고 dia menggambarkan penginjilan 모세도 seluruh 어릴 dunia. 때 이때 벌써 메시지 듣고 다 가지고 있었던 겁니다. Dan Keluaran 2 ayat 1 sampai 10, Musa pun 그래서 telah 이런 mendengarkan 시간만 Injil 가져도 pada saat 돼요. dia masih kecil dan memiliki waktu. 사무엘 어릴 때부터 기도하다가 하나님의 음성을 듣고 3장 19절에는 한마디도 말이 땅에 떨어지지 않았다. 그렇습니다. Jadi 1 Samuel 3 ayat 19 pun kita bisa melihat satu kata pun tidak gugur di 목동으로 있을 tanah. 때 벌써 Apa yang dikatakan 다윗은 oleh 이 Samuel 시간을 ini. 가졌죠. Dan Daud pada saat dia menjadi penggembala di Mazmur 78, 얼마나 좋은 di sana 렘넌트 때 이 dia 시간을 가지면 mendapatkan 여러분들 아마 firman 뭐 Tuhan 100% pada saat dia 성공한다고 보면 masih 됩니다. menjadi penggembala. Jadi kalau saudara menerima firman itu pada saat saudara masih remnant, 렘넌트 조금만 100% 이 시간 akan 가져도 berhasil. 여러분은 굉장한 주역이 되죠. Jadi kalau remnant memiliki waktu yang seperti itu, pastinya akan menjadi tokoh 그래서 utama yang luar 아까도 biasa. 얘기했습니다만은 벌써 다니엘이 가자마자 이 시간을 가진 거예요. Jadi kalau kita melihat Daniel 1 ayat 8 sampai 9, 굉장히 dia 중요한 memiliki waktu 시간이죠. yang seperti itu. Itu waktu yang sangat penting. 여러분 시간표들 볼 때죠. 이 앞에 이전에 열왕기하 2장 이 엘리사입니다. 이런 시간표를 가진 거예요. Kalau 2 Raja-Raja ayat pasal 2, ia 그리고 pun 꼭 memiliki 여러분들이 waktu yang 가져야 seperti 될 itu. 시간표는 사도행 17장 1절에 회당에 있었던 중요한 시간표입니다. Kisah para Rasul 17 ayat 1, di sana pun ada waktu di mana mereka fokus di rumah ibadat. 이 회당에서는 그리스도에 대한 당위성을 깨달았어요. Di rumah ibadat itu mereka menyadari mengapa 그리스도라는 Yesus 단어 Kristus ini 모르면 menjadi 인생은 yang wajar 재앙 bagi 속에 mereka. 빠지게 됩니다. Tanpa kata Kristus itu, kehidupan ini akan 그래서 jatuh dalam 당연히 bencana. 십자가에 죽으시고 부활하신다는 예언하셨고 성취돼야 되는 거죠. Maka dari itu Yesus Kristus itu harus dinubuatkan terlebih dahulu dan digenapi melalui kematian di atas kayu salib dan bangkit. Dan ibadah yang lebih penting daripada hari Sabat. 만약에 기도 제대로 깨달았다. 여러분은 진짜 승리합니다. Jadi kalau remnant telah menyadari betapa pentingnya doa itu, 하나님의 pastinya saudara bisa memperoleh kemenangan. 여러분 Dan 모든 kerajaan 현장에 이 Tuhan. 응답부터 먼저 와야 되죠. Jadi dalam segala ladang saudara harus menerima jawaban-jawaban 그래서 seperti ini dulu. 이 지금 오늘이라고 하는 것이 얼마만큼 중요하냐면은 내일 되면 이 오늘은 과거가 돼요. Jadi hari ini itu 그렇죠. sepenting apa kalau pada hari esok hari ini menjadi 그래서 masa lalu. 시편 90편 10절에는 이 시간이 빠르게 날아가 버린다 이죠. Dan kalau kita melihat Mazmur 90 ayat 10 di sana dikatakan 여러분 이 한금 시간이 waktu-waktu ini 빠르게 날아가 버립니다. semuanya berlalu dengan buru-buru. Jadi ini adalah waktu yang seperti 뭐 emas. 나이 많은 사람도 중요하지만은 청소년 시기라든지 이런 나이는 너무 중요하죠.
Jadi orang yang tua pun pasti menghargai waktu, tetapi 사실 orang-orang 여러분 yang masih 이때 muda pun 무슨 harus 경험을 menghargai 하냐가 waktu. 답니다. Jadi apa yang saudara alami pada saat ini, inilah segalanya. 렘너트 때 오늘 무슨 생각을 하느냐가 다예요. 이게. Jadi pada saat saudara masih remnon, hari ini memikirkan apa? 금방 Yaitu 응답 yang 없는 것처럼 menentukan 보이지만 saudara. 그렇지 않습니다. Ya kelihatannya tidak jawabannya 반드시 tidak langsung datang, 시간표는 tapi 옵니다. tidak seperti itu karena waktu Tuhan pasti akan datang. 전도서 3장 1절에서 10절입니다. Pengkhotbah 3 ayat 1 sampai 10. 시간표가 와요. Ada waktu Tuhan. 그리고 특히 전도서 3장 15절에는 과거, 미래, 오늘이 다 연결돼 있어요. Dan pengkhotbah 3 ayat 15 kita bisa melihat masa lalu, masa sekarang, masa 그러니까 depan itu 오늘이 semuanya 그냥 오늘이 berhubungan satu dengan yang lain. Jadi hari ini 내일 bukan 되면 hari 오늘은 ini 과거예요. saja. Kalau besok harinya, hari ini 근데 menjadi masa 오늘은 lalu. 늘 있단 말이에요, 우리 앞에. Tetapi kita selalu menghadapi hari ini. 다시 안 오는 가가 돼요. Dan itu akan menjadi masa lalu yang tidak akan 또 pernah 이- datang lagi. 오늘은 미래하고 관계 있잖아요. Dan hari ini pasti ada hubungannya dengan hari esok. 렘넌트의 시간표를 가져야 되고 오늘은 여러분에게 혹시 문제가 있다면 그건 전부 발판입니다. Jadi kalau remnon harus memiliki waktu yang seperti itu. Dan kalau misalkan 문제를 ada 잘 masalah 봐야 돼. pada hari ini, berarti 문제를 itu 피하려고 하지 batu 말고 loncatan. 그게 발판 되는 겁니다. Jangan menghindari dari masalah itu, tapi jadikanlah itu sebagai batu loncatan. 장애물이 있으면 이게 걸림돌이 될 수 있고요. 아니면 디딤돌이 될 수가 있어요. Kalau misalkan ada sebuah batu di depan kita, berarti ya itu bisa menjadi 자, halangan bagi 요셉에게 kita, 제일 tetapi 먼저 온 juga 게 bisa 뭡니까? menjadi batu loncatan bagi kita. Jadi 가정 bagi 문제입니다. Yusuf memiliki 이게 masalah yang 발판이 sebesar apa, yaitu masalah 또 keluarga, tetapi malah itu 모세가 menjadi 뭐 batu 잘못한 게 loncatan. 없잖아요. Dan kalau kita melihat Musa, tidak ada 국가 yang 문제가 오고. salah, tetapi dia menghadapi 모세가 masalah 태어나 보니까 negeri. 그냥 노예돼 있고 속국돼 있는 상황. Karena sejak dia lahir di dunia ini, dia melihat 이걸 bangsanya 발판해서. dia itu menjadi dijajah, 여러분 jajahan, 아시다시피 이게 사무엘 때는 제일 문제가 dan 뭐 menjadi budak. Kalau masanya Samuel apa? 교회가 아무 힘이 없어요. Masalah di gereja. Gereja pada zaman 엘리도 itu 말이야, 뭐. tidak 이제 뭐 ada kekuatan sama 나이도 sekali. 많고 전혀 영적인 힘이 없는 상태였어요. Dan para imam besar pun seperti 오히려 Eli, dia 그게 juga tidak memiliki 사무엘에게 발판이 된 kekuatan 겁니다. rohani, tetapi malah itu yang menjadi batu loncatan 다윗에게 가장 bagi 큰 문제가 Samuel. 뭡니까? Apa masalah besarnya bagi Daud? 국가 문제도 아니고요. 사회 문제죠. 너무 사울 왕이 지금 다윗을 어렵게 만들고 그런 신하들이 가득 찼죠. Yaitu masalah sosial, di mana pengikut-pengikut Raja Saul itu 그게 membuat 발판입니다. dia itu menderita. Tapi itu menjadi 엘리사 때는 batu 가장 큰 loncatan. 문제가 뭡니까? Kalau pada masanya Elisa, 완전히 우상 국가가 돼서 이 문제가 온 거예요. masalah terbesarnya apa? Negara mereka itu menjadi 전부 negara yang 이게 menyembah 발판이 berhala. Tetapi itu semua menjadi batu loncatan. 다니엘 시대는 포로가 됐고요. Kalau zamannya Daniel, mereka menjadi 이 tawanan. 지금 초대교회들은 이게 속국이 된 겁니다. Dan jemaat mula-mula pun 이걸 mereka 전부 dijajah. 발판으로 만들어. Tetapi mereka membuat segala ini menjadi 멀리 batu 갈 것도 loncatan. 없어요. 앞에 있는 이게 발판입니다. Jadi saudara pun jadikan apa yang terlihat di depan mata 먼 미래 saudara, 걱정할 jadikan 것도 itu 없이 sebagai batu 여러분에 있는 loncatan. 문제가 발판입니다. Jadi masalah yang di depan mata saudara itulah batu 또 여러분의 loncatan. 오늘이 발판이에요. Jadi pada hari ini itulah batu 오늘이 loncatan. 곧 미래입니다. Karena hari ini adalah masa depan kita. 지금 생각하고 있는 그게 나중에 미래가 돼요. Jadi apa yang saudara pikirkan pada hari ini, saat 그렇기 ini akan 때문에 menjadi masa depan. 전도서 3장 15절에 이런 말씀이 있습니다. Maka dari itu Pengkhotbah 3 ayat 15 berkata, 이제 있는 것이 옛적에도 있었고 yang sekarang ada dulu sudah ada, 장래에 있을 것도 옛적에 있었다. dan yang akan ada sudah lama ada. 하나님은 이미 지난 것을 다시 찾으시니라. Dan Allah mencari yang sudah 굉장히 lalu. 중요한 말씀이죠. Ini firman yang sangat penting. 싹 과거, 오늘, 미래가 연결되어 있는 거죠. Jadi kita bisa melihat masa lalu, masa sekarang, dan masa depan 자, semuanya 이 berhubungan satu dengan 언약을 yang lain. 붙잡고 있는데 어느 날 요셉이 이렇게 된 거예요. Jadi kita memegang perjanjian ini dan pada suatu hari Yusuf 종류가 된 menjadi seorang menteri. 반드시 언약은 이루어지게 돼 있죠. Jadi janji Tuhan pasti akan digenapi. 자, 모세는 애굽을 이길 정도가 아닙니다. Jadi Musa itu bukannya dia mengalahkan 전 Mesir, 세계에 영향을 주는 지도자가 돼요. tetapi dia menjadi seorang pemimpin 난리 yang 났죠. memberi pengaruh kepada seluruh 모세 한 명 dunia. 때문에 애굽이 난리 나고 전 세계 역사를 난 겁니다.
Jadi kita bisa melihat hanya seorang Musa, semua pekerjaan 아마 Tuhan dinyatakan 모세가 seluruh 어릴 때 dunia. 들을 때는 몰랐을 겁니다. Pasti Musa tidak sadar apa yang dia akan menjadi 여러분이 seperti 그럴 수 있어요. jadi dia 지금 내가 menjadi 메시지 seperti 듣는데 ini 뭐 pada 이게 saat dia 뭐 masih kecil. 대단하나 이렇게 생각될 수 있어요. Mungkin sama seperti saudara mendengarkan firman seperti 내가 뭐 ini, 주일날 교회 가서 뭐 예배 드리는 게 뭐 그래 중요하냐? 이런 생각 들 수 있다니까요. mendengarkan firman ini, emang ini sepenting 그러나 apa? 이런 일로 나타난 겁니다. Tetapi itu dinyatakan seperti 그만큼 중요합니다. Musa. Jadi sepenting inilah 사무엘이 penting bagi 성전에서 kita. 어릴 때부터 기도하기 시작했는데 여러분 사무엘상 7장 어떤 운동이 났습니까? Jadi kalau pada saat mereka berkumpul 완전히 미스바 운동. pada zamannya Samuel, apa yang terjadi? Mereka 다윗은 mengalami 어떻게 gerakan di Mispa. Kalau 다윗의 Daud, 가장 큰 소문이 전 세계로 났습니다. 뭡니까? jadi kalau di zamannya Daud, apa yang 골리앗을 이긴 거예요. terjadi yaitu dia mengalahkan Goliat. 지금도 사람들이 씁니다 이거. Jadi sampai 지금도 불신자도 써요. saat ini 너무 orang-orang yang 상대가 tidak percaya, 클 때는 아이고 다윗과 골리앗 싸움이다 이렇게 해서 불신자도 선다니까요. orang-orang yang tidak percaya pun memakai cerita ini. Jadi kalau misalkan Betul, ada sama orang seperti kecil Goliat menghadapi Daud orang yang ini. besar, kita memakai perumpamaan itu peperangan raja lawan Goliat. 한번더 붙는다. 더 붙어 다윗 이깁니다. Kalau misalkan Daud lawan lagi Goliatnya, ya pasti Daud yang 이것 menang. 때문에 온 세계 소문이 난 거죠. Karena pertempuran itu seluruh 이 dunia 다윗이 한 말도 mendengar 전달되죠. apa kata Daud. Jadi termasuk apa yang disampaikan oleh 네가 Daud. 모욕하는 여호와 이름으로 왔다 그러잖아요. Apa kata Daud? Aku datang dengan Tuhan Allah yang kamu hina. 이런 이 일로 연결되어진 겁니다. Jadi semuanya itu jadinya 자, berhubungan. 보세요 이게. Coba kita melihat. 여러분이 잡은 언약이 도단성 운동으로 바뀌는. Jadi janji Tuhan yang saudara pegang itu menjadi gerakan 안 dotan. 믿어질 정도지요. Sampai saudara susah percaya. 앞으로 여기 있는 목사님들과 여러분 통해서요. 237 날에 큰 운동이 날 겁니다. Jadi pastinya kita akan menyaksikan bagaimana gerakan 237 yang 이제 sangat besar nantinya. 더욱더 힘 합치지 않으면요. 5천 종족까지 못 가요. Sehingga kita harus bersatu untuk menyelamatkan 5.000 suku. Kita harus 그래서 menyelamatkan 세 가지 mereka. 뜰 여러분 교회 안에 만들어야 되고요. Maka dari itu kita harus membuat 3 pelataran di dalam gereja. 어떤 일이 날지 모르죠. Jadi kita tidak tahu apa yang akan terjadi. 결국 보세요. Jadi akhirnya 여러분 bagaimana? 아시다시피 지금 이 바벨론은 그때 당시에는 전 세계를 통치하는 상황이 돼 있었다. Jadi kalau kita melihat pada zaman itu Babelonia itulah 여기다가 negara yang 하나님이 memerintah 다니엘을 semua 보낸 거예요. negara. Dan di tempat itulah Tuhan mengirimkan Daniel. 총리가 됐잖아요. Dan dia menjadi menteri. 이렇게 해서 왕에게 영향 준다는 말보다는 더 큰 게 237 나라에 영향을 주는. Jadi bukannya dia mempengaruhi raja, tetapi dia mempengaruhi seluruh 실감 안 날 237 겁니다. negara. Ya pastinya dia tidak akan 그러나 여러분들은 반드시 시간이 오기 dia 때문에 tidak akan 지금 nyadar. 실감 나는 준비를 해야 돼요. Dan kalau Boleh saudara cari. harus bersiap-siap dari sekarang karena saudara 우리는 sudah 실감이 안 melihat. 나는데 이 사람들은 실감 나는 준비를 했다는 거죠. Jadi kalau kita Pokoknya 차이입니다. rasanya tidak bisa percaya, tetapi kalau remnant들이 tokoh-tokoh Alkitab yang 실감 seperti ini 나는 mereka 준비를 sudah 해야 돼. bersiap-siap sejak kecil. Jadi remnant pun harus bersiap-siap secara nyata sejak 로마도 보아야 돼. awal. Harus melihat Roma 이렇게 juga. 하거든요. 이런 일들로 연결되져 나갔습니다. Jadi dengan seperti itu menjadi 렘넌트는 지금 menjadi tujuan menjadi titik akhirnya 대통령 mereka. 왕보다 더 큰 응답받을 수 있는 길이 하나 있습니다. Jadi ada jalan bagi saudara untuk menerima berkat yang 그게 lebih besar 뭡니까? daripada seorang presiden. Apa itu? 영적으로 서밋되는 겁니다. Yaitu menjadi summit, yaitu puncak secara rohani. 왕보다 더 높을 수가 있어요. Jadi itu bisa lebih tinggi daripada seorang 실제로 raja. 어린 렘넌트가 가서 왕이 될 수는 없지만은 왕보다 더 높은 영적 서밋이다. Jadi saudara bisa, walaupun saudara tidak bisa menjadi puncak, menjadi orang tertinggi di dunia ini, 할수 tetapi 있습니다. bisa menjadi orang 여러분 tertinggi 영적 secara 세계를 rohani. 대부분 사람이 모르거든요. Karena kebanyakan orang tidak tahu apa itu 여러분이 dunia 집에서 rohani. 교회에서 말이죠 자꾸 다투고 뭐 막 이런 거 하면요 흑암이 꽉 덮이는 겁니다. Kalau 어쩔 수 saudara 없어요. suka bertengkar di rumah atau di Imanku, gereja, ya pasti 영적 세계는 setan 무섭습니다. akan menyerang saudara. Jadi 그리고 영적인 세계를 sebesar 아는 사람은 itu
기도를 알잖아요. Dunia rohani itu sangat 기도는 menakutkan. 시공간을 초월하는 겁니다. Jadi orang yang semakin 기도는 mengenal apa itu 보좌를 dunia 움직이는 rohani, pasti dia akan 기도는 fokus berdoa 허감을 karena 뚫는 doa ini melampaui 대단하죠. ruang dan waktu dan juga 그러니 menggerakkan tata kerajaan 이 surga 서밋이 dan 되는 juga menghancurkan kuasa setan. Maka dari itu 렘넌트들은 kita 꼭 menjadi 기억해야 됩니다. orang tertinggi secara rohani. 여러분은 지금 Summit 다른 rohani. 것보다 영적 서밋이 되라. Jadi sekarang saatnya saudara 여러분 bukannya 나이가 menjadi seseorang yang lain tetapi 학교 harus 가도 menjadi summit 박바로 rohani. 선생님처럼 될 수는 없습니다. 그러나 영적 서밋은 될 수 있다. Kalau saudara menjadi 그렇죠. masuk sekolah 집에 tidak 가서 bisa 여러분 langsung 부모님 tiba-tiba menjadi 가르치고 guru, 이러면 tetapi 못하잖아요. saudara 그러나 bisa 영적 lebih tinggi 서밋이 daripada 될 수 있어요. guru secara rohani. 예, 이 언약을 렘넌트들이 붙잡고 이 힘 가지고 공부하세요. Jadi janji ini yang saudara harus 다를 pegang 겁니다. dan dengan 기도하겠습니다. memegang hal itu saudara 하나님께 berdoa. Mari kita 감사드립니다. berdoa. Tuhan terima 전국 kasih. 세계 있는 렘넌트들이 영적 서밋이 되게 하옵소서. Tolong berkatilah semua remnant yang ada di seluruh dunia mereka bisa menjadi summit 나이는 rohani. 어리지만 미래 준비하는 영적 서밋이 되게 해 주옵소서. Supaya mereka bisa menjadi summit rohani yang 오늘을 mempersiapkan 누리는 masa depan. 기도의 사람이 되게 해 주옵소서. Dan tolong berkatilah mereka supaya mereka menikmati pada 어떤 hari 경우도 ini. 낙심하지 않는 영적 서밋이 되게 하옵소서. Dan tolong jadikanlah mereka summit rohani karena Yesus mereka Kristus tidak dalam 이름으로 apapun 기도하옵나이다. mereka tidak tergoyah. 아멘. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin.